Nu ta odja várius grupu, kes melhoris grupu, moda LVT, Splash, i tudu ta kaba pa disfaze. Ami pa mi é más ki amizadi, kes li é nha irmon. Nu ta sta la pa kunpanheru. Come to my house like late night man and just we'll be up there probably till like 4 o'clock in the morning Se working mãe on ta sanha. DJ, nos dja nu argue a couple times on the phone. Tudu óra. Si bu ka perde família, inton bu ka konxe dor. No. Ninguém ka kre guerra ku soku, rapaz sa loku, meste subi na vida, dinheru sta n poku. Ah, yeah, bo era un di nha, ah, mi nha skese letra. Un di kes joven Di kes zola mas rabentola. Si bu vontadi di ruba-m, Skese mi pa baxu ka ta pon. Mi k'é patron. Txada you ne. Un ka txiga-m, No. dos ka basta-m, No. tres ka sufisienti, kuatu ka dimaziadu, sinku poi kudadu, mi dja fla-m Ma mi é pizadu. Yeah. Pensa duas bes antis bu Kanba kanba na na nha nha ladu. ladu. Nu ta trabadja duru, vizon na futuru é ti ki nu odja. Nu ta luta sen kansa, gara nu ta avansa é ti ki nu alkansa. Nha nomi é Djedje. LPDI na kaza. Ok, kel-li é Black on White Podcast. Sima nhos sabe, é tudu dumingu, uma óra US, 4 óra CV i 5, 6 óra na kes diversus paízis di Europa, nau? Exatamente, Jay. Nu ta sta li tudu dia dumingu, garantidu. Ok. Oji nu ten special guest, Novo Reino. Ok. I ka nhos ka nhos skese di subscreve na kanal, da kel gostu, bu sa ntende? Share like. Share like, share es live li. Oji nu tene un konvidadu spesial, uns konvidadus, pamodi es é un grupu, Novo Reino. N sabe ma ten txeu pesoas ki sa ta spera kel podcast li ku es. Novo Reino sa ta ben. Maltas di Bruku Bruku sta li, nhas kolegas di batalha. Nu ta ben, nu ten fala ku es gosi li, ale es ta entra li, bu sa ntende? Yes, yes. Yeah. Nhos, nhos xinta undi ki nhos ta atxa ma nhos sta más konfortável. Yo, N ten ki te dja kel nomi di ki. Ok, We, ok. we ready to do this? Let's go. Let's go. Let's do it. Opa, kolega, mó ki nhos ta xinti? Novo Fixe, Reino na mo, fixe, mo. Vida sa sabe, é bom. Yeah. Sa tudu kampion, mano, tudu kampion. Dja N odja- Obrigadu pa nhos seita konviti. Yeah. Não, obrigado pa Obrigado tenenu li. mesmo. Obrigado pa tenenu li. Yeah. Dja N odja ma nhos ta sai pamodi nhos sta tudu swagged out. Ma rapaz, N flaba nhos ma ma kel simana di dia dumingu ki ki ka kontiseba, ma é pamodi ma oji ta ben ser mutu maduru. So nhos txeka-l mo ki nu sta li, tudu kuza Nah, kampion. fixe próprio. Taking your time, get ready, everything nice Yeah, pa nu é si. pa nu faze Mesmu bolo. setup i sta diferenti pa nu tinha un otu setup, gosi kaba pa koinsidi ku kuzas ki nu kre faze, bu sa ntende? Bon, i nu ka kre ben toma txeu tenpu, LP, nu kumesa ta xagua pergunta. Pa N bai primeru, bo ki ta bai? Ah, faze pergunta, nu ten ki ta kumesa desdi inísiu di Inísiu. Novu Reinu. Ok. Antis di nhos era Novu Reinu, i mo faze ki nhos konxe? Nhos tinha algun i ligason, konhisimentu, antis di nhos forma grupu Novu Reinu? So, bon, mi ku Sterling nu ba skola djuntu, nu ta nu ta arma brinkaba ku múzika desdi liseu. Nton, mi ku el nu konxe antis, percebe? Ok. Zico nu ben konxe-l foi através di bo. Exatamente, exatamente. So, you know. Um, mano, desde, não tá desde o primeiro dia que não conheci ele, ele vira irmão, sim. É vira irmão, exatamente. Yeah, ele vira irmão, yo. You know what I'm saying? So. Ok, ok. Uh, um, um coisa, sometimes pessoa ta odja live ka sabe nome de cada um des. Exato. So, Não, não nu sabe. começa, nu começa pa nome de tudo nós. Pamodi mim ka sabia nem era só Arthur que me conheceba na Facebook. Uh, ele já odja txeu, A el parse dja N odja-l, ma N ka sabe nómi, so nu aprizenta nómi primeru, kada un di nhos, pa pesoa na live sabe kenha ki kenha. Kenha ki é Novu Reinu, ya, izatamenti. Ami é Ziku, konxedu pa Dapi. Ziku Dapi. Mi é Sterling, mi kantor di Novu Reinu. Ok. Ami é Artur, aka R2, the Mic Slayer, you know, Ok. rapper di Novu Reinu. Voz di Artur ka ta da pa pa ka rikonhese Yeah, é tão uma pamodi voz. mesmu nakel nakel intro di Lady Merca é é é voz di Artur ki nhos ta obi, bu sa ntende? E pronto, e si mi kaba di fla nhos é Artur. Ok, rapaz, nu bai pa primeru pergunta. Modi ki surji nomi Novu Reinu? Pamodi ki nhos da-l kel nomi la? So, ok, nton Xa-m fla, na, na inísiu nu ta, nu ta, nu sa trabadjaba ku nos manu tanben ki ka sta li, shout out pa Cox. Exatamente, yeah. Nu ta, nu ta brinká na múzika si di djuntu, se, e sa ta binha na mi ta pidiba mi ajuda pa djuda-l ku di sel, pa mi dja N kumesa fazeba un nomi si na ária ku nhas múzika. I, you know, di rapenti un dia si, da-m na kabesa, N fla, se, Dos kabesa ta trabadja más ki un. Yeah. Tres é más ki dos. Definitely. Você entende? Então vira nele e fala, yo, Cox, you know, dá-me uma ideia assim, fala assim, you know, talvez nu forma um grupo. E também que ele era naquele tempo de, de tinha o grupo de hip hop. Tipo, estava na moda, tinha grupo. Yeah, you know, tinha D12, tinha Yeah. G-Unit, G-Unit, yeah. Rapaz tudu tinha ses grupu. N fla, you know, é ka mau ideia nu kumesa nos grupu si. Nton mi ku el nu kumesa ta skrebe si. Mi ku Sterling dja nu ta trabadjaba di djuntu. Cox kumesa trabadja si ku Sterling tanbe na ladu. Brino kumesa bai na Sterling pamodi Sterling tinha kel kunhesimentu di faze beats, di grava voz, tudu kes kuza ki no nu ka sabia. Ntende? Nton, prontu, foi asi ki grupu surji. Ago, bu fa pergunta era nomi? Nomi, yeah. Nomi Novu Reinu, ki nhos da-l. E nomi, prontu, e. Ken ki da grupu nomi Novu Reinu? Kela foi mi. Foi bo, exatamente. Kual ki foi bu vizon e intenson na traze kel nomi la, na, sa ntende? Pamodi N ta atxa ma nu ka tinha, so tinha, nu tinha alguns artistas di hip hop, sa ta binha sima Jay, you know, e otus artista também. E es pronto, es é sima kes, you know, kes primeru pedra di funda, di un fundason, bu sa intende? Ago, ami N odja ma, ok, sta kriolus ki kre hip hop, ma nu ka ten hip hop asi, kel puru hip hop si dentu di nos kultura. Nton, nu tinha ki ta, tipo, forma un ponti si pa txiga la, bu intende? So, N pensa, ok, you know, un novu era, un novu jerason si di rap, you know, novu reinu. Exatamente, ok. Ok. Sterling, abo back, back then, tinha algun artista ki bu ta obiba, ki inspirou, ki motivou a faze músika stilu di rap, hip hop? Ok, para N intervê. Pa nhos ki ka ki sta la na kaza, Sterling e nase li na Stadus Unidus. Se kriolu é ka tão potenti modi Artur. Dipôs nu ten fala ku Artur, pamodi Artur tanbe acho ki nase li. Bu nase li na Stadus Unidus, right Artur? Yeah. Dipôs, ma so ki Artur bu studa na Kabu Verdi, ka? N studa Ok, un X nu ka anu. kre fuji txeu di pergunta di LP. Yeah. Ok, who inspired you? It's my cousin. Bu primu, right? Yeah, nha primo Timmy, ki is like When he released his album Sofrimento, you know, so when Timmy came out with his album, that kind of Okay. Ok. inspired me Timmy é to- kel gajo ki Timmy ta dos toka. Santos, yeah. Timmy E dos primo Santos. Stacy. Yeah, primo di Stacy, es, es é primo, só ki Timmy é um di kes So, produtor. música então se tudo lá na, na família, na sangue and everything, huh? Sim, sim. Exatamente. E dja nha primo também, so yes, so yeah. E, ok, a mesma pergunta de A mesma LP, pergunta no pa tá bo, também, Zico, bu tive, bu tive algum artista que inspirou e na hip hop, não só pode ser e, americano ou crioulo ou, sabe? Depois não tá volta para Arthur com a mesma pergunta, sabe? Bom, a mi dja ke N kria na Cabo Verde, eh, naquela influência rapazinhos de liceu, você começa a abrir porta hip hop, so biba txeu di kes tempo, Tupac, Biggie, Snoop, kes tempo kuza la, so mi tudu tipo música N ta obiba na, na tudu era. E música ke mi envolvi dipôs ki mi ali na brinkadera ku bo. Ki bu sa ta papiaba ku mi ki mandau boka ki N fla, na mi tanbe N ta rap tanbe. Ma mi nada N ka sabia di música fazeba. Mi era amanti di música, Ma mi música nunca N tive algun asi ma N ta ben faze música algun dia. Yeah, foi JJ na brinkadera pega mete dentu studio e fla gol li ku bu ta tora bu po. Artur, abo? Ami ki influencia-m na música inicialmenti foi Biggie. Ok. Foi B.I.G. Biggie, The B.I.G. Lox. The Lox N curti txeu. DMX. 10 primeru, primeru bes ki N obi DMX propi era na album di The Lox. Dipôs el ben sai ku di sel. DMX tanbê era un grandi influênsia na mi. Mobb Deep, Nice. G-Unit, 50 Cent, you know. Ok. Yeah, Jay, bu tene follow, follow question ou? Não, não, e, ok, nu pode move pa, ok, segundu pergunta. Nu bai na kel hit ki nhos ten, kel Lady Merca, kel son la é un son ki ainda oji ta obidu na tudu, ami N ta obi-l tudu óra. Ta bil é ka ta sai di nha playlist. Mo ki nhos come together pa kel música la sai? Kel Lady Merca la. É um nice song. E last week, 2 weeks ago, N sala na Picos, just pol, N record el na nha móvel. I think mandou, Jay, mandou. Yeah, E mo ki nhos come together pa kel track la ben? Ok. I too, you probably want to start that off. Ok, yeah. Mo ki, mo, undi ki surgi ideia pa, e mesmo kel tema Lady Merca? So Lady Merca era pamodi, you know, kriandu na Stadus Unidus i, i na kel ténpu la, na fin di, fin di anus 99, kumesus di 2000, um, prontu, e, e, you know, na, na kria na street di Merka, e, ami N kumesa, N kumesa skrebe kuzas ki N sa odja, bu sa ntende? Ok. Ah, ok. Um, prontu, N tinha un, N tinha un dos versu la skritu, N ben fala ku Cox, Cox ben skrebe se versu, nu ba xinta ku Sterling, Sterling Fa, trazenu un beat la, you know, arma da un, un koru si, gravanu. Es ben traze Jay, Jay obi, kumesa danu se, se ideia, se opinion i tudu. Exatamente. Kumesa guianu si, si ntende? Dipôs e ben traze Zico, Zico ben da se flow tanbe na sena, e foi si ki kumesa, you know. Ok. Ok, e foi produzidu pa ki produtor? Ok, e, e embora Sterling é, é vocalista de, na Novo Reino, mas Sterling é also beatmaker. So pessoas têm que ta sabe kela. Oh, é beatmaker. Ele é beatmaker, so e origem de kel Lady Merca foi criado pa Sterling. So só que Instrumental? pronto, instrumental. Mas só que oh. e ao mesmo tempo quando eles apresentam aquela música, a mim que chama a atenção é aquele verso de Arthur, okay. que é Lady Merca, mata ou ser matado. A mim já aquela quando um obiba, me fala, mas aquele som tem que estar saíba. Mas Sterling que cria aquele, aquele e beat, Fundo, aquele fundo. aquele fundo, tudo. Só que me incentiva, mas não tinha que estar levado para um, um produtor ainda que, que tem mais experiência, que, lá que, não, que também envolve Mark G. Mark G. Mark G. Yeah. Sterling, it's okay to express yourself in English. It's okay. Yeah. Yeah, yeah, eu me lembro daquele tempo, man. Like, I remember that. I don't know if you remember Jay. So, nah, tinha casa na minha quarto, tinha studio lá. We, we, Jay, Jay was sit, come to my house like late night, man, and just we'd be up there probably till like 4 o'clock in the morning. Se working mãe on- ta sanha. Yeah, yeah, yeah. Oh, Você, você, é pior que e, você está dentro do quarto com música, o meio que tá sabe que você tá falando, para de barulho, aquilo que lá, Yeah. mas que tem noção. Não tenho certeza, mas eu gosto e que e Zelma que é mãe de, de Sterling de hoje, que coisa que acontece e, e tenho orgulho de ser filho. Yeah, rapaz, Novo Reino tem algum álbum no mercado, CD? Eu tenho dois álbuns no mercado, but, Exactly, yeah. não tem aquele Choro. Choro, Não exatamente. tem um, Hit and Reset, que é um segundo álbum que não fazia. Ok. E aquele, quem- aquele, aquele é bom pergunta. Quem é que está por trás, por trás daqueles álbum? No, no, pessoas que estão envolvidas na tudo aqueles álbum. Né? Bom, ah, Beatmaker. segundo álbum, Não, começa não com, vem na primeira? Não começa com choro. Choro, choro, yeah. E não fala de beatmakers e pessoas que participam na, na choro, você entende? E, pá, lembra, e choro tem uma participação de Mito Cascas nele. yeah. Yep. Tem Shout out participação de Mito. nosso boi Filinto. Filintro, yeah. Filinto. Yeah. É filhinho tinha oi? Sim, jumpa puto está de vômito. Oh, Rebenta yeah, yeah. chusca sexta vômito, yeah. E tem participação de quem mais? Ingrid. Va Ingrid, Ingrid. É filhinho tem morreu com aquele Vargas. som. lá, Paulo, estranho, Paulo assim. Fonseca. Paulo Fonseca, você entende? E é um álbum rico. Pa- Tatiana. Tatiana, ah, sim, sou e Tem Bless, tem Bless on the album? Tem Bless nunca se Tem lembra. Bless, yeah, Yeah, tem yeah, he Bless was on there, there. like Tem Bless, Paraíso. ok, Paraíso, yes, yes, yes. Yeah, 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 yeah. Ok, qual, qual que é temas daquele álbum? Você lembra? Nove? No, no, é um álbum de nove faixas, right? Nine tracks? Não, era mais que nove. Que era 12. Depois eu tinha aquele bônus, ah, 9 e no 12. Drama 12 e meio, right? Drama 12 Yeah, yeah, e meio, Lady Marca, Choro, Paraíso, Paraíso, Toscara, Austrália, yeah, yeah. Toscara, Lady Marca, Desejo de Minha Coração. Desejo de Coração. Dibo. Yeah. Yeah. Ok, você está chegando com os LP. Na, na, nesse primeiro álbum tive, um, tive nove faixas. Mas hoje em dia, eu tô, hoje em dia não está na era que um artista é uma ou duas músicas para ser um, uma coisa. Mó mó que nós está aquela e no nosso tempo nós trabalha num álbum mesmo, nós gasta mesmo energia e para ter sucesso em comparação que hoje um artista de uma ou duas músicas hoje está tá, tá toa. E mó que nós está, coisa que é a minha opinião sobre aquela. Não, é evolução. Gosta de tecnologia, gosta no poder. Yes. Esse tempo tem que estar em todo lugar fisicamente. Bom que tem que promover o CD, bom que tem que levar para fazer venda, para coleta, coisa que se sei, que se sei. Bom que tem que fazer o PD, rádio para tocar música ou para paga, coisa que te for. Gosto que qualquer coisa que te fazer, lança no mercado, se paga, já paga. Já paga. E é sucesso. Não, era mais trabalho naquele tempo. Gosto, gosto muito de coisa que te facilita, eu sei. Mas naquele tempo, yeah, poxa, então estúdio, então era tudo fim de semana. Sim. Que esse tempo. Bom, aquele álbum nunca dura para gravar, não. Yeah, pá, mas lembra, e esse me acaba de flow studio é cara, era pouco. So, e não tinha que trabalhar de no BF para para Boston. Boston, uhum. Lembra, e é aquilo que pessoas têm que entender. Esta flama e Estados Unidos é cemitério de artista, mas é que é que é que para modo de artistas dos Estados Unidos que que tem aquele amor para música. É só que, por exemplo, para boa balança, boa vida, você entende Yeah. com boa família, bom trabalho, depois podem podem para aquele fim de semana, aquele tempo, ainda mais aquele tempo. Yeah. Podem para aquele fim de semana para bom divulga, faze kel divokason pa múzika é kara fásil en konparason ku artistas, pur izénplu, na Kabu Verdi ki ten mutu más ténpu Mutu más ô más ténpu. na Europa. Sa ntende? Mutu más Yeah. ténpu, yeah. Jay, nu arma sa txeu pessoas na life, nu arma odja Interage. kuzê Yeah, ki yeah, nu pessoa interage ku pessoal, yeah, pamodi é sta sénpri bon e pamodi you know, es es ta kumenta, komentáriu ta ben di Saltxu, rapaz rei di bon. Es tene planu traze algun trabadju? Ok, e tene Boa un pergunta pergunta, pa nhos. boa pergunta. Nhos tene planu traze algun trabadju? E Oh yeah. Jailson sa pergunta. Yes, yes, yes. Ok, falando sobre kuze ki kual ki é planu e desse trabalho. Pessoas, oi, nu tene 110 pessoas na live, acho que live sa kente, sa fixe. Yeah. Pamodi kela ta indica nhos nhos fan base, nhos nhos base di fãs, bu sa ntende? Yeah. E E nu responde pergunta di Jailson, nhos tene algun projetu na kaminhu? Anderson. É mi, yeah. Yeah. Yeah? Mi, mi gosta mi trabalho com um, uh, Baby T. Let me rephrase the question because do you guys have uh, anything coming up? A new album, new project? Yeah, we got a new Single. project. Yeah. Kuza Bruto. Kuza Bruto. Tem um Kuza Bruto também. Sim. Kuza Bruto, ok, nhos, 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 nhos ser mais específico. Nome de música é, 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 É Kuza Bruto. Kuza Bruto. Vamos lá, com o Flávio tem um Kuza Bruto também, pessoas. E é um você Kuza criou, Bruto. mano. Aquele que Tudo, nos tudo nhos três envolvido naquele single que você tá vendo, Kuza Bruto? Sim, e também JJ, também se envolvido naquele Oh, JJ, Feature. Yeah, yeah, yeah. Sei lá. Eles convidaram e para participar na, naquele aí, single e Kuza Bruto. E nos, acho que não te Rapaz, espera. é, é, é bonito, é bonito pôr aquela união, tinda, mas está lá, mas tinda, mas nós se mantém unido, para nós continuar a trabalhar. Não tem pessoas na live, tem gana ouvir de nós, a mim tem as a fã, tem gana ouvir nós a fazer música. E, Yeah. E para me piggyback na, na coisa que acaba de falar, e que ele foi e, e bem falado, coisa que é, é Magda falar, ingrediente ou que te aguenta um grupo, você entende, e junto. Você tenta explicar mais para o sabe. Na todo grupo é, é difícil. Canta, canto ano que nós tem formado como grupo. Nós deixa a pessoa saber, mas é que é fácil, para não estou vários grupos, que os melhores grupos moram em LVT, Splash, e tudo acaba para desfazer. A nós nós tem quanto tempo formado? 20 Aquele anos. ano ali ah. está fazendo 20 anos. 20 anos. Yeah. Você entende? Bom, Bato- tecnicamente esse ano está fazendo 21, para mano junta no 2003. Mas que no lança foi no 2004. 2004. So, coisa que é Magda falou, qual que é critério que te mantém é, é, é amizade ou dá um exemplo que te mantém assim aquele aquele grupo. Elabora, elabora. Yeah. A mim, para mim, é mais que amizade, que, li, que eles é irmão. Exatamente. Entende? E irmandade, e nós também não sempre esteve em contato e é que é que só aquela, não está sala para companheiro. Fisicamente, Exato, papia, exato. da companheiro moral toda hora, não sabe uma vida na América, como é que é fácil. Primeiro é responsabilidade de casa com a família, depois música já vira como um tipo de distração, um, um, um coisa assim. Portanto, sempre não está em contato com o companheiro, tá papia, não está está de junto às vezes, sempre teve tempo. É, aquilo que é muito junto, 20 anos. Yeah. Bom, nós acaba de falar irmandade, bem, nós sabemos mas tudo que usa é camar de rosa. Irmão com os irmãos, tá tá briga. tá desentende dentro de casa. Claro. Novo Reino tá tem tá tem um desentendimento entre nós? Tudo, A tudo. ver, que tem, tu adora, mano. É. Adora, mano. A lot of times. Mas aquilo é que tem aquele união mais forte, igual, Yeah, aquele mas laço, aquilo lá. entende? Tem que chegar entendimento, depois na fim não está lá para o companheiro, coisa que passa. Não sabe, tu não sabe papel para não trazer opinião fora, e depois não chega aquele entendimento, e depois amanhã, amanhã é outro dia. É verdade. Yeah, maturidade, yeah, como entende companheiro. Na tu, mas na tua Mas coisa, na aquela business. Discussão, discussão tem que tem que estar contigo para alguém saber onde que não está. A mim pensei mal que estás com bom tem que saber onde que você está. Exatamente. Se Basta, você se você só, you know, concorda comigo na tudo que usa, a mim nunca sei nada do que se passa. Você Tem- nada, tem que saber E o que é que impossível tá. concorda com tudo que usa. Claro que não. Yeah. A boa, a boa, por exemplo, e tem que ter e aquela discussão para nós estar, mas importante é ter aquele respeito. Ao que eu respeito o, e a opinião de companheiro, nós consiga avançar, vá para frente como grupo. Eh, eh, Jay, nós não argue a couple times on the phone. Toda hora, não te discute, não te Couple discute. times. It's like me and Nata too, man. We- Oh, we- man, it's, it's, too dark. it's, It's family. We're always like that. It's family. Family no matter business. what. Bom, não tá discutindo no telefone, tem que não desliga. Estranho, nunca tem tempo, mas nunca tem I tempo. argue with them like my older Poxa. brothers, man. You know Essa what I'm saying? subintensão, eu. Yeah. É o cinema rio como mulher que está sempre na passa, às vezes nós tem que chamar junto uma confusão de vez em quando. E que era para Mas E não no conche família de companheiro, não está na casa de nossas famílias juntaram como família dentro de casa. Exato. não, não Exato. sabe, já estive na can- caranganhada com eles, a tempo lá na casa de ele era passar lá na casa Zícula, você entende mesmo, botou já e yeah, você entende? E LP, bu tene más pergunta ou nu ta kontinua ta bai? Nu ba ta djobe kuze ki pesoas ta fla li. Nu ba na djobe kuze ki pesoas ta fla na live, pô, nu sta live, minis, nu tene algen ta odja-nu. Pesoas ten kuriosidadi, alvês es. No, nu sta li, Shout out, nu sta shout li, out pa nu sta li minis na di un. Bedford, Boston, Brockton. Exatamente. Nhos da Shout shout out out pa pa minis pesoas di di Merka, minis di Portugal, Cabo Verde, França. Exato. You know? Nhos ten e nhos fan base é forti na França, por exemplo, na e Portugal tam, Portugal, Portugal. Olha, na Europa, Não, em não geral, quero. já Ah, Dois alguém manda mensagem, te pergunta, canto hora que é live, entende? Gana hoje Novo Reino na, na live. Mas ali é Portugal, nunca conheço. Yeah, yeah. Só se tu já anda a falar de podcast. Deixa eu fazer nhos uma pergunta. Bom, olha, um sato nhos gosta ali, cima que nada que muda e, por exemplo, e um sato fala em termos de aparência, e na nhos quanto ano que nhos começa a cantar? Arthur, quando nhos lança, Arthur, quando nhos lança aquele projeto Novo Reino, how old were you? Eu não lembro. Nunca se pôr na spot. Eu acho, acho que 21. 21. Yeah, pa mim, Acho que 21. Ainda nhos está swagged out, você entende? Você entende? E gosto de increflama assim, Novo Reino lança um álbum, gosto de que meninos de 2000 tá logo tá. Yeah. Rapaz, tu assistiu Looking, Looking Young? Que, mu- que muda Very são young. os cabelos brancos. Isso é charme, você clica charme. Yeah. Yeah, Mas, yeah. e, rapaz, também com pergunta ali. Naquele tempo, e nós, nós te dava show, nós, nós dava show algum vez fora de país, fora de Merca? Yeah, no- Primeiro no- na, na Portugal. Yeah. Yeah. E eu estive no Portugal. Seixal. Foto. Vai à França, show. Vai à França também, duas vezes. Vai quarto best na França. Bom, Yeah. e qual foi o maior palco que nhos pisa e qual foi a sensação? Uma boa pergunta. Yeah. Palco mais grande, the biggest stage da Portugal. Portugal? Portugal, Portugal, yeah, yeah. Portugal. Portugal. Shout out Portugal, man. It's- A Portugal. sensação Lisboa. foi Lisboa. inacreditável, acho, you know? Só falar assim. Então lembro aquele show na Portugal para Modi e era um show que tive participação de Muito artista, né? Quem? Não se lembra que, qual foi o artista? 4 É, Quatro Plus, Plus, Jorge Jorge Neto, Toy Semedo, Tabanca Jazz, I think. Tabanca Tabanca Jazz, Jazz, nada, Marisa. yeah. Marisia. Yeah. Yeah, yeah. Nunca, nunca se lembra e nome de lugar, nós de Portugal que você está seguindo live, nós, nós comenta. Acho que, yeah, e tive Teve show artista, yeah. tive show pessoas, nos primeiro show. Não sabia mas nós é um grupo, mas ao mesmo tempo, não sabia mas Sterling, Sterling Arthur, e Arthur nós está nós está start a fazer tipo um trabalho solo. Mo que que ela te funciona entre grupo? Que ela é, é, é nós está job um, um carreira solo ou é só um É que até, é, não tá a chamar, é que até, é que tem nada a ver com o grupo. Uh, para mim, yeah, nós é grupo, mas nós é individuais também. Ok. E, ah, mas ao mesmo tempo, um acha mas aquilo até te ajuda grupo. Para mim, a minha hora que eu fazia trabalho, eu tinha esse trabalho, por tem Sterling como featuring, por tem Zico como featuring, você entende? Até abre mais portas também. Você entende? A hora que não está fazendo música de grupo, é música, aquela música tem que ser a moda de, no, de nós tudo. Mas a hora que eu fazia de meu é em a moda. É boa moda. Você Entende? Mas aquilo pode ter um, um alguém ou dois que te preferem a tipo, mas ao mesmo tempo tem, tem introduzir isso para o grupo. So, Ok, ok. Yeah. Yeah. Que ele, e, e acaba de ouvir o trabalho solo. Sterling, e bom sair muito fazer trabalho, so, ah, um certo trabalho solo, bom, tem e, e nós, nós desejo em coração e na Novo Reino, não? Yeah. It is- yeah. You okay? But we fazer remix com com o Marky também when we, when we came out with the um, Desejo no Coração. Desejo em coração. Then we did a remix with Lights Out DJs Yeah. after that. Arthur, Bobo tem, e, I, I believe, vou fazer mixtape. Fazer um single, Cabo Americano, back in the day, e fazer um mixtape também, Ok. que era a Platinum Child Productions. E, e além de que lá tem alguns singles que can fazer. Zico, e Zico. Um hoje é um single com, com o da Pox que lança. Yeah. Ah, esse é Oh, agora. yeah, aquele Água, água, yeah, água. aquele água featuring The Pox, uh, Gabiru e Gadalomba. Shout out para a paz. Yeah. Yeah, Exatamente. está um bom single. Yeah, Jay, uh, não sabe uma meninas na live tem gana ouvir uh, uma capela de Lady Marca, é possível, tem ele? É um possível. Está nesse, está nesse. Rapaz, meninas tem gana hoje, nós ter um uh, A quick. capela. You want me to start? Ok, yeah. Yeah, yeah. E quem que tu começa? Ele? Não, vou ter logo, você. You want me, want me to start it off? Let's go. Yeah. Novo Reino te brinca com nós, pronto, não tá também não te faz mais pergunta. Nós, você entende, nós, uh, nós, não bem. Coisa que não te fazer, coisa que não te fazer, cookies lei. Lady Marca, mata ou ser matado. Ah. Quem que tem pistola, que tem tempo para machado. Não. Quem... Sempre foi assim, ma gosi sta pior. Si bu ka perde família, então bu ka konxe dor. No. Ninguém ka kre guerra ku soku, rapaz sta loku, meste subi na vida, dinheru sta um poku. Ku. Nem se pa furta, N ten ki ta konsigi Amigu matadu ka tive tenpu di dispidi Kabesa xeiu di vingansa N ka sa pode pensa dretu Pasadu xeiu di lenbransa Memórias ku signifikadu Yo N ta luta tudu dia ma sime N sta lixadu Otus kriolus ta kre rap so di amor Mi é diferenti N ta rap di nha dor Ka ten tenpu pa N gasta na pixinguinhas Nen 5 minutu pa N pode sprimenta ses bokinha Nunka más Duensa sa dimás Pur isu ki N larga pikenas pa N txer ku nhas rapás Es é kapás di dexa-u kurason feridu Kapás di trai-u ku bu midjor amigu Kuzas asin ku nha boi nunka foi Guelas ka meste para nen pa es fla-m oi Bo era un di kes jovens. Bo era un di nhas. Mi N skese letra. Un di kes jovens di nha zona mas rabentola. BMW ku Mercedes, vida fixola. Bu kria fast, dola so, bu larga skola. Mudjeris di tudu spési na bu pé. Ka so kriola. Ora ki N da grandi N ta kre ser moda bo. Kuzas ki N ta flaba kuandu mi era putu. Vida é un kuza ki N ka ta. Konxeba mutu. Bu move ka so kilu, muvimentu tonelada. Gasta 3, 4 mil dola. Ku namorada. Diskarada. LP, é fogo, é fogo. Amigos falsos ki fladu. Tchararara, yeah, yeah, yeah. Dapi, bu ta ke? What's next? Shout out to my boy Cox. Shout out to Cox. Cox ka sa li, bu sa ntende? Bo ta ben les? Yeah. Let's go, let's go, let's go. Si bu vontadi di ruba-m, Skese mi pa baxu ka ta pô. Mi ki é patron. Txada you ne. Un ka txiga-m, dos ka basta-m, tres ka sufisienti, kuatu ka dimaziadu, sinku poi kuidadu, mi dja fla-m ma mi é pizadu. Pensa duas bes antis bu kanba na nha ladu. Mi N sta priparadu i kamufladu. N ta apanha-u, N ta rabenta-u, bu ka ta fika nen na stadu. Ami di meu 45, kalibra bu pistola é di stadu. Traze bu punhal la mi N ta rinka nha matxadu Kalinhos ki é matxikadu. Bu ka ten chance di pon stop É mi ke da pi hobi dretu é Zico propi Fala asnera ki bu krega mas é nos ki sta na top Bu ta sforsa txeu ga mi N ta po bu ta bisti top Fama bo bu ten mas é dispos di Toto Lopi. Kuzê ki bu ta Kuzê ki nu ta faze? Oh, ele sta na koru, right? Yeah, yeah, yeah. Sterling nton, el, N pensa el ta rap, el nton el ta... Não, Sterling, Sterling ta faze kes voz melódico na grupo e ao mesmo tempo el ta produzi track. Yeah. Mas e bu sabe un kuza, e, a mi na nha opinion, N ta atxa ma kel e, Novo Reino foi primeru grupo ki demostra kel kel hardcore, kel rebelde, bu sa ntende, na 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 kel tempo, bu sa ntende, pamodi sa ta mesteba. Kel ben kubriu. Sim, pamodi, exatamente, e di ses, nu ta fala na kes la, pamodi na kel tempo e Enbóra kes maltas na Tuga sa ta sa ta kantaba di ses getu i na Kabu Verdi inda minis sa ta sigiba más stilu di Stadus Unidus. Má nhos nhos ben dimostra mésmu kel, sa ntende, kel kel ribeldidadi, kel gara ki pesoas própi sa ta speraba pa ben di Stadus Unidus. I foi nhos ki dimostra kel-la i N ta atxa ma kel-la ki foi kel ingridienti ki kaba rabenta própi nha susésu. Lady Merka é klásiku, ta kontinua ta ser klásiku. Rapaz, mo ki mo ki nhos opinion, mo ki nhos ta odja rap hoje em dia? Yes. Uh, nhos ten algun artista atual ki sta na top ki nhos ta tobi? Pô, sa munti, mo. The game Gosto, changed, gosto, man. yeah, gosto. Sa munti artista, sa munti rap assim. Potente, you know? Yeah, yeah. E, PCC. e pa mim, that, you know, uh, hip hop gosto sa mais melhor do que aquele tempo, you know? Evolui, kasi? Yeah. Ok. Yeah, e, e kel é uma boa pergunta. Fala, pamodi nhos, nhos kantu nhos entra na, na mundu di hip hop era nakel ritmu ki koladera zouk. Mas oji em dia nhos sa ta odja evoluson, minis mesmu sa na sa ta expressa Trap, a lot of trap. Traps, Drill trap. Trap e kuza. Yeah. Mo ki mo ki nhos ta xinti sabendu ki nhos tinha un identidadi ki ki era kela e da un opinion sobri kela. Mo ki nhos e diferensa entri kel stilu di musika ki nhos entra nel en konparason ku keli. Bu ta atxa ma Novo Reino é kapaz di inkara na tudu na kel stilu hip hop mesmu ou so na kel stilu di. Não, N ta atxa ma nu pode faze hip hop mesmu sim, yeah. Yeah. Um, só ki N ta atxa ma na kel tempu, na kel tempu nu ka, nu ka podia, pamodi inda ka tinha kel avenida principal pa hip hop, Yeah. entende? Exatamente. Um, so, ma N ta atxa ma gosi, yeah, nu pode, só ki pronto, também gosi nu tem nos identidadi. You Ok, know? ok. So, you know. Alright, alright. Sterling, sta ketu. Sterling sa ta observa txeu. Yeah, yeah. That's, that's, a, that's a good question for the Arthur, rappers, man. For ok, the kel rappers. pergunta li N ten serteza. N N ka sta ta odja li na chat, ma N ta atxa ma pesoas ta kre sabe. Yo, bu kriolu non só é un kriolu perfeitu, bo bu nasi li. Splika-nu pamodi. I acho ki bu studa na Cabo Verde, N ka sabe, mas ma bu ta fala un kriolu memu, ó ki pesoas obi-u ta papia kriolu, ta fla, uau! Bu ta pensa memu i, i kaba ka pamodi nada i bu ten kel peli klaru i fala pesoas un bokadu sobri bo. Bu acho ki bu pai é português, não? So yeah, ami N nasi, ami N nasi na Stadus Unidus, N kria na Stadus Unidus pa maioria di nha vida. Um, nha pai é português, nha mãe é cabo-verdiana. Um, ago ku 10 anu di idadi nu muda pa Cabo Verde. Ok. Um, ma kandu, kandu N bai la N ka ta falaba nada. É só inglês, só inglês. Uau. N ka ta falaba português, N ka ta falaba kriolu, fransês, nada di kila. Um, kandu N txiga la, ka tinha, N ka, N ka tivi oportunidadi di ten un xansi di prendi primeru antis di, ami N txiga la es bota-m dentu skola. Mas bo kila bo ki bo Na ki Cabo Verde, na Cabo Verde, ki Na skola praia, ku ka? bai? Ki skola ku bai la na praia? Siklu, depois primeru es Ou bota la na Txada? siklu riba, não, riba praia, na platô. Lavadouro, ka? Aham, na Lavadouro. Depois era Liceu Domingos Ramos. Um, so, a mim tive que prende crioulo, português e francês imediatamente. Uau. Francês, francês pa Francês pa modi na escola No era ciclo tradu? mandatório. Oh, ok. Na ciclo começa a aprender francês. Aula é, aulas é tudo em português e crioulo, se você tem amigo, tem que falar crioulo. So, you know, é aquela, um, foi assim que aprendi, pronto. Mo ki foi go e, e com os colegas de escola, por exemplo, no começo, como tive aquela barreira Yeah, de, yeah, yeah. de, Na de, começo, na de língua, começo, não? na começo era um bocado difícil para modi um, de já estou olhava a mim como de fora, você entende? A mim, esse, esse que considerava me cabo-verdiano. Ok. A mim é americano, a mim era português, a mim era branco, olho azul, riquinho, tudo coisa. Então, you know, no início foi um bocado maltratado. Mas Não. é capa tudo alguém. Mas é capa tudo alguém. Ah, é, só me faz, só me faz ser claro, é capa mora em Safla. Tem certos que tratam assim mal, mas tinha amigos também. Foi de alguns amigos lá, yeah. Yeah. Tinha uns, uns X que tomam a costa, assim, que, que ajudam assim no início. Você entende? Ah, ok, ok. Yeah. Bom, que ela te explica para que o crioulo é puro, não só, you know, cria, o estudo, tinha que o estudo lá Cabo Verde, tinha que aprender o crioulo a força, mas aquela é a razão que você fala crioulo puro. Ok. Mori, mori que adapta mudança para CV foi fácil ou difícil? Ok, é aquele que acaba de responder. Alguém faz aquela pergunta ali, ali na live, já, Oh, já nice. responderam. Foi, no início, no início foi difícil, mas depois de um ano ou dois, assim, já me habituava, já aprendia língua e, e pronto, já, já mais não estava assim assimilado, vamos falar assim. A, a Depois boa, de um a ano boa, já estava assimilado. Sterling, vou jogar com o Verde X vezes, vou também nasci ali. Shit, nasci ali, man. Minha mãe bem de Cabo Verde, 11 anos de idade, de idade. Início ali na marca. Nunca vou, nunca vou a Cabo Verde? Nunca vou Não, nunca veio. Dez que ali nunca Para veio. Portugal, para França, na Cabo Verde. Yeah. Pô, você tem gana, bem? Não, mas acho que isso tem, isso tem uma proposta, não? Ouvi proposta. Somebody invited you, invited you guys for CV? Oh, yeah, yeah, yeah. Um, Oh, uns manos lá que dão, dão faz. Bom, é, é uma proposta, mas ainda que está, ainda que está escrito em, Ok. em pedra. So, no, no seu job, se não está aí para CV para verão ali, se, se Deus quiser. Tá ser bom, tá ser bom. Bom, eles têm fãs na Cabo Verde lá, na Bahrein tem fãs. Já, não tem 142 pessoas. 142 pessoas na live, você tem interagir conosco, você entende? Nice, nice. E- Shout out, shout out to the studio. One Você love. entende? Zico, vou jogar Nancy lá. A mim nasce em cria. Zico é tag de Tchara. A minha puta Tchara. Tchara represent, né? Bom, nasci na Tchara, depois na fazenda, depois e teve 8 anos também na Tcharinha. Portanto, e amigo com cheguei com as zonas. Zico, falando de lembrança, lá de Tchara, mó que Tchara era que as vezes que da sala, o que te lembra? Falando something que marcou lá na Tchara. RP, essa teoria para agora, isso é uma coisa que você e pergunta. Você é mas Zico, é o único imigrante que bem de Tchara, bem marca, torna bem Cabo Verde da Caçoar. Ai, ai, ai. Não, essa não é brincadeira com isso. Deixa colchão, deve estar fazendo. Não, Mas, não. yeah, Zico, Flano, Flano, mó que era Tchara, que lembranças que tinha de Tchara back then? Credo, te lembrei, mas a melhor coisa que tinha era desporto. E queria com o futebol dentro de casa, equipa de varanda de Tchara. E, e normalmente a equipa que queria dentro de casa, minha avó. Dja ki ami era kel rapazinhu ki staba sénpri rodor di algen sénpri más grandi ki mi. Nunka N kre i txadja mi ku rapazinhus. Mi sénpri mi éra atrevidu. Rapazinhus di mandadu faze kel-la, anbison N tinha na tudu kuza. É kel-la ki N ta lenbra di txada. Futibol, topada tanbe mi éra bon na el, ka tinha sapatu. Topada, ya. Ave Maria. Ma abo, abo bu pratika, bu ta pratika martial arts tu, eh? Arte marcial, nau? Capoeira? Un bes ki N sta fazeba, kes ténpu ki brazileru kumesaba na kapoeira kumesa txiga na Kau Verdi, na Kebra Kanela, tinha txeu algen ki ta dimostraba si bu kre interesi, ta inxinaba bo i un poku di Na idukason. sirkulu ku na téknika. N fazeba kapoeira. Ya, poku di idukason. Ya. Ya, oia. Kre nu da un kuza mi Bu gosi. konxe 49? N gosta sim, ya. Bu konxe Cobra, Ya. Gamal, Anderson. Eh, rapaz, N konxe mo, N faze-l mininu txeu. Ya. N ta tokaba berimbau, Rapaz, panderu, ya. everything. Kes show la Tinha era, Jukai. era bonito. Jukai, ya. Jukai ki era segu. É, juntu, el ki ta lebaba mi. Ya. Ya, mi faze kapoeira Lembra tudu desse tempo lá infância. na Cabo Verde, Ya. Eu não volta a música e N nota, não, nota não, é, é lógico que nhos ta trabadja txeu ku Mark G. Kuzê ki é nhos, nhos, e nhos opinion e nhos sobre Mark G, e Mark G, Mark Gonçalves? As a producer. As a producer. Super profissional. Super, super. I've been working with with Marky for like Jesus since we started. Yeah. You know, consistently. So, you know. Yeah, no, Mark G, Mark G, campeão. Bom gajo, bom alma, bom Shout out to coração. Mark G, man. Shout out to Mark G, Mark G, yeah, what up, what up? Ra razon ki N faze nhos kel Super pergunta. talentoso. Yeah. Razon ki N faze nhos kel pergunta la é pamodi Mark G, nhos kumesa nhos karera dentu stúdiu Mark G i ti inda oji nton nhos ta ta trabadja ku el I nhos ten un grupu chat i grupu di mensajen ki nhos inklui Mark G, so kila ta mostra. I LP Mark G é un di kes produtor ki nu ten ki ta traze li pa fala ku el, pamodi ten txeu stória, bu sta ntende? Dja ben in the game for long time, huh? Long time. I i kila i antigamenti ó ku ta fala di kes antis di Claudio Ramos binha pa Stadus Unidus era stúdiu di Mark G, Mark G, Mark G. So i ses amizadi é forti, bu sta ntende? I Es ten ki ta, es ta akredita ki parti ses susesu ten a ver ku Mark G. Oh não, Mark parte G, não, yeah. tudo nosso sucesso pra Grande. Yeah. tem a ver com ele também, of course. Rapaz, e sima nu sta fala di Mark G, nhos ten un otu uh, artista ou produtor ki dja nhos trabadja ku el, ki nomi, nhos lumia nomi di ses, N ka sei si nha nu fala na kel pontu la. Yeah, es, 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 es limia nomi, mas so ki nhos ten un artista ki nhos trabadja ku el ki é Márcia, nhos faze o Márcia, som. Márcia. Oh, yeah. Shout out Márcia. Shout out Márcia. Márcia. Nhos Shout tive out Márcia. sucesso com Márcia que nhos ka fala del. Nhos... Our love, our love. Yeah, Our love, yeah. yeah. Our It's love. dope. Ok. E Ela nunca biba. Yeah, Márcia. e- Yeah, our love. So é quem é? Aquela era, Márcia, aquela é era um Mito de que Cascas, estava no segundo álbum. e ou não? JJ. Segu- yeah, Yeah, aquela está no segundo álbum. Segundo álbum, yeah. Yeah. Yeah, é, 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 que é que So essa é Mito, Márcia, Mito, Mito JJ, Cascas. quem é mais? Quem você trabalha com ele? Filinto, né? O Filinto, yeah. Aham. E Rappers, just rappers? Assassino, Rappers. nunca assassino, não? No, we Não, didn't não, get não faz. Ah, nunca no trabalho. E, e Sterling, bu tem, bu tem também trabalhos a solo que bu faz, right? with Lights Out DJs. Light, se esse trabalha com Lights Out DJs. Yeah, Ele trabalha com Lights Out DJs. Yeah, Lights Out, a lot of producers, Ali Angel, Zook, Zook producer. But a lot of my records come from Marky G over there. Rapaz, nhos, nhos ta faze stilu di músika rap. Rap, diss na rap é normal, ka simé. Na longu di nhos karera, ka nhos ka bai pa nun ladu di diss, nhos ka diss nun otu rapper, nhos ka... Klaru, kel akontise logu na prinsipiu. Axu ki nu Dja entra dja nu propi logu disse na uns kel, dos, you know, uns dos alguém assim, ma Nu fala, nu fala klaru, nu fala klaru. Não, dja nu Kel era disse kuza uns, di mas kes nunka bes, meste eu gosto dar di tanta tudu algen morte sabe. também. Yeah, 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 yeah. LP, eu não é o único que vai com aquele. Não, mas... E Não, pessoas estão just falando. responde, just responde. Era o que passa, o que passa Não, back then. I mean, like, eh, kel é, de- a nós é consistente mais é rapistas. E rapistas têm tendência de ter aquele... Yeah, é normal na rap. Competição, é competição. Rap, battle, que ele é normal. É, Battle, yeah. existe. E naquele tempo lá tinha teu filtro na música que tu pôr mercado também. Tem que entender que lá, que tinha numa plataforma para para hip hop puro. Gosto hip hop tem sua própria categoria na Cabo Verde. Que às vezes se você tinha tio lá e que tá tocar uma música na rádio. Né? Teve teu coisa que, que gosta de controle diferente na música no mercado. Gosta de hip hop pode expressa essa pessoa. Aquele tempo que tinha, não tinha que limitava, coisa que não te falava e teu coisa. Mas teve teu dor de cabeça e que não ser na música. Fora de música também. E teve Não, teu coisa. e, e, e acho também, you know, hora, hora que, you know, hora que boi um a boa hora que subi na rank, Yeah. tudo alguém que Target. está abaixo também fazer o seu target. yo. Yeah. Yeah, haters. The word is É, haters. é normal, é, é normal. É um, yeah. É, especialmente naquele tempo na hip hop. Naquele tempo na hip hop, maneira mais rápido de chegar top era disse alguém. Era disse alguém, yeah. Yeah, buta... Con, Quando rapaz merda tá fazer aquela coisa lá, 50 Cent. Então não tinha tinha alguém que mandar no boca também, que nunca manda boca para trás para morrer, que vale a pena. Exatamente. Nem yeah. bom, bo, you know, elefante que toda formiga. Yeah. Yo, but it's, Buka sem, buka sem elefante que sem discute com formiga lá de baixo, para trazer riba, gosto, entende? but it's a good it's a good marketing move. A good marketing move for, for the culture. Yeah, Yeah. Não, era, Mas é que fala marketing move. A marketing, yeah, like Yeah. you know. Yeah, é, é, é aquela, normalmente se você querer ter qualquer atenção, você tem que tapar aquela pessoa que está na top para você mencionar na seu nome. Você Yeah. entende que a estratégia é aquela, pode funciona, pode que funciona. Exato, yeah. Você entende? No LP, hoje, hoje não sei com o LP de Não Yaya, bem, com não o bem, não Novo Reino. bem. Não, não sei com o JJ com o Novo Reino. Yeah, yeah. É, é. LP, bu, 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 bu sigue Novo Reino e, ou é só Lady Marca? Não sei falar se... Não, já já ouvi um som de Novo Reino. Yeah. Xixi- Esses dias ali, principalmente, quem sei, mas também um podcast, já ouvi muito som desse. Muito back som. to back. Paródia. Yeah. Paródia, aquele som lá foi bom. Aquele, quem que produz aquela? Quem que produz aquele track? Paródia. Zé Mark G? I think Mark G did that Mark one. G. Yeah, yeah. Yeah. I just did Lady Marca, uh, Drama 12 e meio. Um, Drama 12 e meio, bom que faz aquele... Fazer Paródia, que you mean fundo, Party faz- faz Tonight? Party Tonight, é Party, Party Tonight. Tonight. Oh, pa, my bad, desculpa, é Party Tonight. Yeah, Oh, yeah. that was Mark Mark G. G. Mark G. Jebo, did that Jebo one. está naquele drama também ou não? Aquele drama. Ok, e, Começa com ele. Drama 12 e meio. Ah, já não fa, não, ok, não te fala sobre aquilo um bocadinho. Quando e, eles apresentaram-me e Lady Mar, e Lady Marca e Cox apresentaram-me aquele flow. E me falei, oh, aquele. Depois, quando me obrigou aquela versão de, de Arthur na Drama 12 e meio, me falei, agora que não está também gravando. Lá que acaba dando aquele mesmo moral para gravar. Yeah. Yeah. Yeah, e, Que, que, aquele som ali é um diss, ah? Era, era um desses. Era um desses para morrer. Era um desses. Era um desses e você entende? Aquela às vezes você querer, você querer su e conchedo, é, Xaninho tinha nome no mercado, no, no, foi, foi, foi bom para aquele momento. A mim da avó, a mim para mim nem que era, nem que era tanto para mole que lá. A mim que sarava me raiva é que Xandinho começa a fazer bons músicas que está para rapper. Ok. Se entende que me fazia, ou, ou só falta em arte, se entende? Yeah, yeah. But, but, you know, fica na, fica na lane. Eu quero nada contra ele pessoalmente, mas, you know, se boy, imagina, se boy é um boxeiro, bem um alguém que o Tai Chi bem da ele é boxeiro, tá falando, pô, você você desrespeita a arte, mano. Respeitando, yeah, Se yeah. entende? É que- É que a mim, pessoalmente, nem quero ele, mas pronto. E, Yeah, então, canada falei assim, ok, se, o- se o crente entra, na, nem a cabeça era assim, se o crente entra na rap, então take these shots. Yeah, yeah, aquele, e foi um know, shot, but- aquele som ali mesmo forte, aquele som lá. Palavra que buta cuspe tá saiu muito moleza, chicote e bucatena e só matar. Yeah, yeah, yeah. Não te lembra, não te lembra aquele verso, aquele verso lá que eu ouvi ele. E, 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 e quem que está nele? Ele tá rap nele, ele tá rap nele, boa meu, Jay. É Yeah, nós yeah, tudo, yeah. nós tudo está nele. Eu, a mim põe verso, verso naquela. É, é começa com o drama. Yeah, o Sana. Depois que dog dava barulho e Dava resposta, depois, yeah. que mandava nos um x-coxo lá indiretamente. E depois Ma, ma, e que a resposta de dog capaz, então, pô, um cubil. É, foi muito palavras, muito Ah, credo, mas obscenas. ele, eu aí. Horário. Oh, so, palavras me, muito- letra muito faltou, grosso. letra faltou, ele bem naquele É bem parte o- descontrolado. palavras- palavras, É que tinha sim, punchline grosso. com rimas, pê. É. But don't get Não, it nem twisted, é que ele, we- ele nada que fazer. Ele vai contratar uns rappers para me mandar no boca. Yeah. Depois ele mete uns dois coisas lá, mas ele vai tão longe, ó, ele vai tão longe que fica depois você próprio cabeça na vergonha. Embarrass your own self. Yeah, Yeah. sim. Não, It's e- like, yo, jamais, like, Yeah, okay. yeah. É, acho que palavras obscenas Yeah. que fica tu usa e que, na, naquele tempo. Você, mas gosto, acho que palavras obscenas gosto não. Yeah, gosto. Falando. Não, mas mesmo, mesmo, nem que só palavras obscenas, que escusa que essa falava. Yeah, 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 yeah. É que- é que- Até hoje ninguém que tá falando que escusa lá. Mas yo. apanha risco e querer responder a coisa sem marear. Eu disse, tá com isso. Deixa-me fazer uma Pronto, pergunta, resolve. já que não toca naquele assunto lá. Nós com o Xandinho, hoje, nós amigos ou nós que tem num almoço? Ah, nunca tem, nunca, nunca tive na mostra de com ele na realidade. Agora ele, pronto. Não, all love, all love. Inicialmente All estava love, chateado, all mas love. depois de que lá, pronto, All love, passa, yeah, yeah. assim, entende? Yeah, Minha acaba. mãe, que suma nessa loja, me bem mixtape lá, tranquilo, assim, entende? Nunca tem num, num drama com ninguém. Ok. Mi ku el nu konxe desdi Cabo Verde, Txada, ali ya. sempri ti kantu múzika sai fora e kontra ku mi e ben e pensa mi steu ki di kila dipôs e fla si it's all love, you know what I mean? You res- you gotta respect. You Nós gotta também não Nu está ta respeita jovem, ele kunpanheru, também ta a- sabe. acho que acho que entende também, Yeah, mas não nunca está nunca é jovem. toma também, mareado, entende? sim. He did a lot for the It was- culture. yeah. when he Yeah, he came did a out. lot for He the did a lot culture, for the yeah. culture. Bu treina So dentro he boca, was- você yeah, também fala yeah, que he did a coisa. lot for the Não, culture. Aí ele, Xandinho- aí ele com, com o seu irmão também, esse faz chupa. Yeah, yeah. Não, mas e, uma coisa é certa, Xandinho, esse estilo de música e identifica Estados Unidos, para morrer. No momento, naquele tempo que eu, e, LP, músicas de Holanda, se, se te arrebentava, canto Xandinho bem lança aquele seu projeto, já, e atenção foca para Estados Unidos. Só que Yeah. ele tem que ter a Xandinho aquele, aquele crédito lá. Foi Xandinho que revoluciona música, mesmo aquele estilo de beat, aquele, e, aquele estilo de música, ele que re- revoluciona. E, He, he lived. Jay, he lived. Ele in, ba- he ele lived, levanta. he, he lived in New Bedford too. É mo- Era nosso vizinho, lembra? Ele morava na, na Cushing Ave. So, que ele não tem que ter a Xaninho crédito. Tem, Xaninho tem que... Ah, pessoas que Xandinho têm tem esse como crédito, claro. fazer, eles têm como fazer, eles têm equipamento, eles têm tudo coisa, mata faltas dom com que lá de punch na rap que que ela falta. Yeah, yeah, Que yeah. ela falta. Yeah. Yeah. É que tudo alguém que tá rap, yo, mas também é que tudo alguém que tá fazendo tudo estilo. A mim isso, a mim isso falando é, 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 bem, bem canto um funaná, come on. É aquela que Like, you você know what I'm fazia... saying? Yeah. Aquela que Like- você fazia uma pergunta. Já tive algum pessoas que convidam nós para fazer participação que nós recusa? Algum, algum artista bem... fala assim, E para morrer. A boa que boa rapper, tudo alguém tá querendo contactou para Yeah, para yeah, coisa. yeah, Já nós tem algum alguém... Não, eu tenho Cabe um se X. falar nome. Não, tem um X que, não- que não tive que, que, you know, falar, you know, é que para nada pessoal, nada assim, mas às vezes aquele estilo de música que está, que está chamando, me também que querer força, uma coisa assim que está sentindo, entende? Exato. É, é por isso é grande música, mas é quem é, é, é quem é, como é que tá falando, na América não tá falando, é quem é cup of tea, right? Yeah. É, é quem é estilo, só, you know. Exatamente, exatamente. Jay, Eu, eu, elabora. pessoa, eu não, pessoa, Bem na live. Bem na live, Pronto, não tem olha pessoas. 153 alguém ali hoje. Manda, manda. É, foi para tag, Shout out, shout out, 153 tem que ter vindo 200, eu, irmão. Eu e... Michel Andrade, Fluminense 2000. Que você entende nada que não se fala. Yeah, yeah. Yeah, é verdade, Vinícius 2000. Ele esse rapaz que fazia chorrabuliço nesses tempos. É Eu- só na. Tinha alguém se taranhoso e... Ah, vê. De Salles, foi só na. Só na top. música. Mari? Mas Mário. tem que dizer? Que tem filtro. Para Mário. Yeah, yeah, Um yeah. fla, dizer que um fla, eu. Eu não está na quase. Se fala, duas mulher, eles desculpam, eles desculpam. Não, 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 não. Não tem. Não tem hoje em char, só pode ser uma grandão. Yeah. Não, mas e, você entende? E pronto, e não está quase na, na fase final de entrevista, você entende? Para mais, já não tinha quase um 45 minutos, era 30 minutos de bate-papo. Nós tem alguma mensagem para os fãs, você entende? E, yeah, qualquer mensagem que nós tem para os fãs? A minha mensagem que me falei é obrigado para toda a ajuda e força que nos dão para aqueles 20 anos ali. Não espera, mas nós continua a dando ele e não espera, mas, não, mas nunca, nunca te falha em nós. E para todo alguém que é fã de rap ou que crescer um rapper também na, na vida, eu lembro, mas limite é seu, é só o que te limita a cabeça. Exatamente, exatamente. Mas, terapia. Jay, aquele novo track que se tem, é como som se fresco, o rapaz que é da Curitiba, pôr ele a capela ali na podcast, não se lembra de letra, não? Depende desse. Você tem- Bruto. E, é uma nome bruto. Coisa bruta, coisa bruta. Escuse bruto. Não, não, aquele coro é mais. Escuse bruto. Não sei lembrar. É, é Arthur sabe, mas? Escuse bruto. Arthur, Escuse gosta bruto. Rapaz. You want me to start with the chorus? Agora, só mo eu apanho assim, censurado, quando você tenta lembrar, mo que conta começa. Escuse bruto, escuse bruto. Rapaz, ali, eu sou puto. What's the first line? Cabo para para. Cabo para, para. Cabo fugi fugi. Cabo fugi, fugi. Novo era, novo gera. Ah. Se tem um fofo para pega, Cabo cabo espera. espera. Não. Um linha fino entre Amor amor e e guerra. guerra. Então se cura cama, moda, tremor de terra. Yeah. Es perguntar se me é bruto, se me terá abalo, meu cavalo Tá terá da chuto. chuto. Yeah. Ah, um fa baby dez e puto, um matelel gosta de luto. Yo. No começo na corredor, baby girl tá bota a coxa para lado, mora pato. Ah. Ticano leva para quarto, e diz que gatinha às quatro, mora gato. A minha cachorra me tá job para farto, entrasse salto alto, a mãe brinca em fato, um rabido em mordel na CP de camelo. Cabelo. Baby girl começa bem, cana puxa o cabelo, like. Cabo para para. Cabo Yes. fugi fugi. Tell him, tell him the story behind that. Yeah, he wants to go tell the story. No way, no way, no way. Next one, next No way. one. Entra, Punch. que lo teve, é amigo, Punch lá, Jay. Entra na área cima se fosse MC a condizer. Hoje é papila, que esta pila é dupla J. Yeah. Na se hoje estava escrito um potalé, na parede ou na chão, baby, flang um de bucré. Yeah. Um pola gema, é flang cota, bu tem que dar um tram, folgo moda hookah. Um pôr na braco moda snooker. No way, no way, no way, no way. Não é cofina. Não, compara, não é. Pega lá, pega, Isso aqui depois. um pôr na braco, pôr na braco moda snooker. Pega na cabelo, rebentar com sepuruca. Rabidal e cancaluta. Acrobaticamente começa a tabater. Yo, coisa, coisa é bruto. Yo, meninas, sigam, sigam, meus, tem que tá, tá, é, é, Bugasse lá? Está lá. Entra. Espera para não bem. No way. Não, Punch. mas era só um Deixa cheirinho, novidade, é só um cheirinho, acho. Yeah. Novidade. A mim tá, a mim tá acredita naquele, naquele single, isso também é fire. Yeah. E pronto. LP, Em pouco Ah, tempo. Mari, Em pouco tempo, acho que não tá conseguir finalizar ali e fazer um vídeo. faz um vídeo. yeah. Yeah, fazer um vídeo. Oh yeah, doing the Lady Marca video too. Yes. Oh, você foi Lady Marca vídeo? Não queria Yeah, fazer, não queria yeah. fazer um vídeo Lady Marca. e a pessoa está, está a Cima pedir. que está lá, você trabalha de novo com novo instrumental. Cima que está lá. Cima está, e puro. Yeah. Orgânico. Bom, nunca Já sei. antacha é mais melhor. Cima está. Orgânico. Original? Yeah, Não pode, original. não, não pode bem falar, chanfla. Yeah. Não pode bem falar. Pode ser orgânico, pode I ser. think orgânico is better. Pode, que, Yeah, pode ser more revised, Que- you Aquele know? dia, yo, aquele dia lá na Picos, já toca everybody we go crazy dentro do Picos. Acho que o Tudo coisa alguém- clássico, como aquela boca deve tocar muito tchau. Você sabe uma coisa? Não estava, não Já de estava na. fazer 12 remixes já. yeah. Já fazer 12 remixes, yeah. Mas aquele original com aquele vídeo, nunca teve um vídeo. Agora vocês podem pôr aquele, aquele música com aquela imagem, juntar. Você sabe, mas tem show Ao músicas mesmo que. tempo, isso é fixe também. porque ser Tecnologia. Excuse Yeah. me. Yeah, até que um- Tecnologia. yeah, um- Tecnologia. Gosta, yeah. Yeah, Shima. Até que um de que as de maltas gosta gosta nos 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 três que ali, você tem um níquel maltas, mas se fazer com aquele também, tá fazendo show e ele também contribui para o sucesso que ele teve naquele som. Yeah, yeah, Foi yeah, bom yeah. coisa de fazer e apresentar essa cara também, só para que respeito. Yeah. Quem? Acho que- É, Cox. Oh, yeah, You know what I yeah, mean? Like, fazia um, like, apresentar lá um níquel coisa e bom respeito. Yeah, Lady Marca, Yeah. Lady Marca merece um vídeo para Mori. Credo. E Qual que chegou o único seja, que esse é o direito? esse ano vai feito. Essa não vai fazer. Yeah. Na saúde, yeah. Yeah. Ok. E nós queremos falar sobre aquilo, ou ok. Ah, we don't care. Yeah. E, ok, e aquele é uma pergunta, bom, hoje ali na chat, esse fala, e Novo Reino começa 4, por mal que esse nossa trela ali Unicox. É uma boa pergunta, yeah? So, não um grupo sempre tem. Se eu não falava antes, sempre cada quem tem essa ideia, tá, tem discussões e tudo que lá, you know. Às vezes tá chega um ponto que um alguém tá falando, hey, you know, nunca está na mesma página, nunca está de acordo e pronto, you know, esta decide vai esse caminho, pronto, tá acontece só, you know. Ok. Mas é cada de ser meus irmãos, Yeah, all love. you know. All love. All love, yeah. Shout out Cox, yo. Sempre que não estou hoje é nada, é que nada mais do que love, me terá se monzar, abraço, não tá chilau, sim, you know. Exatamente. Tranquilo, yeah. Bom, Novo Reino, um gajo queria, queria agradecer senhores por aceitar o nosso convite, não? Yeah. Não, obrigado Obrigado, senhores. Foste ali. pelo convite. yeah. E yeah. nossa presença ali hoje foi mesmo top. On. Live foi um sucesso, Sucesso. rapaz. Nós trabalhamos naquele track, menino, se comenta, escreve nós. Yeah. E Escreve. no tive 180 pessoas, no, Yeah. tô já a seguir ali, sabe? Só Yeah. foi sucesso. Muito Eu obrigado, sucesso e continua a ser o que nós é, você entende? E o povo se espera nós. Yeah, yeah, yeah. E Black and White aberto para nós sempre. Que nós, you already know. Até regressa. Obrigado para quem que fica na live até final. Quem que sabe hoje no YouTube, faz favor de subscrever no canal. Thank you guys. Nos junto. Yo, Next antes, weekend. antes no banco, eu só dar um shout out para meninos em New Bedford, Boston, Brockton, Pawtucket, Rhode Island inteiro, Massachusetts, meninos de Portugal, meninos de França, Cabo Verde, Rua Corvo, Terra Branca, Tcharinha, Várzea, Tchara Grande, trazem uns moco, yo, meninos na França, meninos na Suíça, e nós que nos força, yo. That's what's up. Love. Alrighty. Eu não sei. All love. Ah, thanks lá para quem que fica até final.